Mira kon e señora aki ta. Pone atenshon, por fabor. Wak su kondishon. Mira su kondishon. E tabata putrí. E señora ei tabata putrí. Mira, su kueru tabata kai. I e tabata keda ku su kueru bibu. Den e mundu di hende, e dòkter ta bisa un kos. Den e mundu di Dios, Dios ta bisa otro kos. Bo ke wak? E ta akinan. Subi akinan, por fabor. Kon yama bo, señora? Giselle. Giselle. Kiko a sosodé Giselle den e situashon ei? Bon, mi a haña un malesa ku yama Stevens-Johnson. E ta un síndrome dermatológiko ku ta mata. I ora mi a bai dòkter mi no tabata mira mas. Mi tabata siegu sin por mira. El a kuminsá asina i e dòkter no tabata sa kiko e tabata. Na kuminsamentu nan a pensa ku tabata lepra. Nan a pone mi isolá te ku nan a deskubrí ku tabata suafel den sanger, un sustansia di remedi ku a kousa e Stevens-Johnson. I kon bo kuero a keda? E tabata kai na pida pida. Manera maner ta mira e boka, e tabata kai na pida pida. E parti aki dilanti tabata kai na pida pida. Mi uñanan, tur mi uñanan a kai Bo a keda sin sin uña. uña. I mi no tabata kome ni bebe, pasobra e manera ku mi tabata pafó tabata pió paden. Dikon? Kon paden tabata? Kompletamente kimá. Bo tabata kompletamente ku karni bibu paden tambe? Paden. Kon tabata? Bo tabata sinti doló? Sí, mi no por a ni move. Kon bo tabata kome? Ku Richi. Bo a keda den e situashon ei ku bo karni bibu, kuero ta kai na pida pida? E tabata hole stinki. E tabata hole stinki. Hopi. Esei a dura kuantu tempu? Mi a keda dieskuater dia den e situashon ei. Dieskuater dia? Dieskuater dia. Kiko dòkter a bisa di bo kondishon di salú. El a bisa ku no tin kura, ku e ta duna mi un remedi. Tur mainta e dòkternan tabata reuní pa wak kiko tabata pasando. Kua novedat negativo tabatin pa ku e kueru? Mi ta kòrda ku na hospital e hendenan tabata asta bisa ku tabatin hende den baño pa mi no usa. Pasobra nan tabata pensa ku e tabata kontagioso, bo sa. I mi a asta wòrdu kritiká pa e hendenan, pasobra nan tabata pensa ku e tabata kontagioso i e no tabata e kaso. I tur dia e dòkternan tabata reuní pa wak kiko nan por a hasi, i e último palabra ku a marká mi hopi tabata ku aki tabata hopi hundu, tabatin un Ki buraku. men bo karni tabata kome, e E tabata tabata kai. kai, e tabata kima i kai. I e dòkter a bisa, Mira, bo mester hasi un implante di karni, pasobra e lo no bolbe su lugá. I mesora e palabra ei tabata manera un bòm. Mi a yora, bo sa, mi a desesperá e momentu ei ku e palabra ei. Pero despues mi a lesa un palabra. Ke men bo a skucha un palabra ku a bin di e dòkternan. bisando ku lo bo mester hasi transplantashon, ku e situashon no por a bira normal. I bo a mira un otro palabra ku tabata e palabra di Dios. Ku tabata e palabra I di Dios. kiko e palabra ei tabata bisa? E tabata bisa, Pasobra pa un palu tin speransa, maske el a wòrdu gekap, e lo sprei di nobo. Ora mi a lesa e palabra ei, e palabra ei a drenta den mi. Mi tin e kustumber di bisa ku mi a kura einan. Maske mi tabata riba kama, maske mi tabata malu, maske mi tabata na e mesun situashon, nada mas ku nan tabata bisa tabata drenta den mi. E siguiente dia e mesun dòkter a bin bisa mi, Mira, bo no mester hasi implante di karni mas. Kimen, ora mi paden a kambia, pasobra un bon tempu di e dieskuater dianan ei mi a keda aseptá nan diagnóstiko. Kimen, miéntras bo tabata den e mundu di hende, tabata sosodé e natural. Natural. Ora bo a bai den e mundu di Dios, ku bo a brasa e palabra ei, bo bishon a kambia kompletamente referente loke bo tabata pasando aden. El a kambia. Kiko a pasa despues? El a bisa ku lo mi no mester hasi implante di karni mas i mi a kuminsá bira mihó te ku mi por a sali. El a bisa mi, Awor bo por sali for di hospital, mi ta bai duna bo algun remedi, pero e remedinan ei no ta pa kura, ta djis pa suavisá pa bo pasobra despues ku e kueru a kai i a kuminsá nase di nobo, mi a keda ku hopi marka. I e tabata alegá ku solo por a trese nan bèk. No tin kura, mi ta bai duna bo remedi, bo ta bai kumpra nan i gradisí Dios ku bo ta bibu. Mi a sali ku e palabra ei. Ora mi a sali for di interná, mi a sali ku e palabra ei. I ora bo a bai kas, kiko bo a hasi pa bo ta aki awe kompletamente kurá, saludabel? Ora mi a bai kas, mi a yega kas i mesora mi a bai altar. Mi a bai iglesia, mi a bai altar, mi a bai papia ku Dios, mi a hasi voto ku Dios, mi a entrega mi mes i Dios a bai dia pa dia kurando mi. Mi a pasa un bataya, un guera. Ora mi a bai, mi tabata pasa e unshon ku zeta tur dia, merdia, for di mi kabes te mi pia, tur dia. Mi no tabata sano. Pa ami tabata mi fe. Mi tabata kere ku Dios ta bai kura mi. I un shon ku zeta pa un kuero asina ta kima. I esei a kura mi. No tabata sosodé nada na bo karni di konsekuensia negativo. Nada. Nada. Kontrali, el a kuminsá bira un kuero nobo. E kueru e kimanan a kuminsá kai, e kaskanan, tur esei a skama mi kurpa kompletu i mi kueru a kuminsá bira un kueru nobo. I a yega e dia pa mi bolbe bai serka dje atrobe. I despues, e dokter ku a bisa ku bo no tin kura, ku bo mester gradisí Dios ku bo ta. Bibu. Bibu i ku bo mester hasi transplantashon na un momentu, kiko el a bisa ora bo a bai bèk serka dje? Ora mi a yega el a wak asina ki i pasobra el a kompañá mi tur dia tòg i e tabata e tabata un impakto. El a bin serka mi di mi kueru i puntra, Kiko bo ta pasando na bo kurpa? Pasobra e tabata sa ku e remedinan ku el a duna no ta hasi esei. E ora ei mi a bisa, Mi ta pasando Hesus. El a bai, el a guli, pasobra ora mi a sali for di ei, el a bisa mi ku no tin kura, ku mi tin ku gradisí Dios. El a bisa, Bo ta bon. Bo no mester interná. Bo no a mester a interná. Mi no mester a interná. Kompletamente kurá. Kompletamente kurá. Bo no tin nada den kurpa. Bo kuero ta kompletamente saludabel, restaurá. Saludabel, restaurá, sí. Amén, shonnan. Esei ta e Dios di e imposibel. Dios bendishoná bo.